The Inner Niger Delta in Mali is a unique wetland that consists of many lakes and floodplains. Some 2.2 million people depend on these floodplains for their daily resources and ecosystem services. The Niger River and its wetlands are a water resource for livestock farming, fisheries, and rice production. In this area, in the heart of the Sahel, the water of the Niger River system is a lifeline and at the base of an exceptional rich ecosystem. But this ecosystem is under pressure. More people now depend on a small area, which is leading to overfishing and land degradation. To address these challenges, IUCN National Committee for the Netherlands and Wetlands International are implementing the What If Change projects based on the biorights approach. L'Union internationale pour la conservation de la nature, Comité néerlandais et Wetland International sont en train de mettre un projet en œuvre dans le delta intérieur du Niger. Le but de ce projet est de réduire la pauvreté des populations locales qui vivent dans le delta. En même temps, réduire la pression de chasse sur les oiseaux d'eau migrateurs qui migrent de l'Europe, de l'Asie vers le delta intérieur du Niger. Nous utilisons une approche de financement qu'on appelle le bioright. Le bioright est un mécanisme financier novateur que Wetland International est en train de mettre en œuvre. Et ce mécanisme fait le lien entre la réduction de la pauvreté, la restauration et la conservation de la biodiversité. How does the bioright approach work? Dans le cadre des activités de conservation, les populations s'engagent à restaurer certains sites d'importance écologique, comme les forêts inondables dégradées et les sites de bourgous dégradés. L'approche bioright consiste à compenser ces communautés pour leur activité de conservation de la nature. Dans notre cas, donc, tous les villages concernés par le projet ont mené leurs activités de conservation, soit une forêt, soit un site à bourgou. Et tous les villages ont bénéficié de microcrédit au niveau de la casse CAMEC. Already, 10 communities participate in the bioright project by restoring degraded flood forests and bourgou sites. Matlal mo sila maya. Bon, ko ba fe ka andeme. Bon, anko bismillah sonama. O galla yino ko anga jiri turu. Ay kene labay. Itar kere nyongo. Bon, wona na kana jiri shinya dama jiri shinya bakele. Awa jiri kon du jina sile aturu. Muso manin kama. Mo wa keme saba nyongo. Wole bora ka jiri turu. Ni be fol la se projet mo ma ko wori mando. Bon, har sisa amba fa du mo ko yana. Bon, ko jija. Bon, pour que jiri bise kala kana kegomi. Bon, har na projet te ko fa ambise kana fa sorala an yera fe kegom na quoi. Bon, kene ba fiŋo feŋ filɛ nin ye projet de y'an dɛmɛ ka buru kisɛ sɛri nin bɛɛ kɔnɔ. Buru an y'a sari, misiw y'a dun, anw yɛrɛ y'a tigɛ. Dɔw nana o y'a tigɛ, u taara n'a ye wari dɔɔni sɔrɔ a la. O kɔfɛ an ye buru kisɛ dɔɔni fana bɔ k'a bila. Bon, o fana mara kun tɛ dɔ wɛrɛ ye. Bon, an y'o mara fɛn min b'a dɔn ne san wɛrɛ n'a Ala y'a kɛ san min n'a ma ɲɛ, donc o bɛna sɔrɔ kisɛ kɔni marali b'an bolo, an b'o sari. After implementing the restoration activities, the project helps community to easily access microcredit schemes. Khalis o min nangi miliyoji tati. Min pecci ele yimɓe ɓe, min e rewɓe amen e worɓe amen. Min golliri fa gasi, minen jiɗi ɓeydo fa hande. Minen gondi hen, mi nafa ɗum fof min keɓi hen. So min keɓi, yoga amen ƴetta ñamri min cotta, yoga amen ɓama cabulɗe cotta, yoga amen jonka goto fof ko wawi gollirde hen, ana ley hen ana gollira. So min keɓi tino fof min gaɗa keeso amen min motta.
Kami mbe dimisano ambe na sango bo ambe na ambe ado nana ambe ado dimisano kalli pasila o yara ti doyo ana yara kalli pasi yanda de odo na de yara bana na ya wari ba ambe kono yama na ante kewti wari soraya ami so de de me dike ka kew yara de me. Communities enthusiastically embraced the project. Wai ni jo mi freni wadi mi wari mbina ambi wari nta ni ajo killing atunde bulu simashi wayara atunde bulu nyu wa do soro ko yara do sam ka senga furo wari semi akana juru soro atumi gela amul kuju mumbi baramisa manunge amitu uluko kalofla kalo saba itugule mboko ita soro aya barawati yara bitakitu. The challenge of the BioRatch project is to reduce poverty while at the same time conserving the biological and intrinsic value of wetlands. This project demonstrates how improving livelihoods and conserving wetlands can go hand in hand.